Sut I basio deddf yng Nghymru? Dyma sut mae'n digwydd. Mae pob cyfraith newydd yn dechrau fel ddrafft o'r enw Bil. Gall Llywodraeth Cymru, un o bwyllgorau Senedd, aelod o'r Senedd neu Comisiwn y Senedd cyflwyno bil. Unwaith y bydd bil yn cael ei gyflwyno, mae'n mynd trwy sawl cyfnod allweddol. Cyfnod 1. Mae'r Pwyllgor y Senedd yn edrych ar yr hyn mae'r bil yn ceisio ei wneud. Yna, mae'r Senedd yn cynnal dadl ac yn pleidleisio os ydyn nhw'n cytuno ar prif syniad. Cyfnod 2. Mae'r Pwyllgor yn edrych ar y bil yn fanwl. Mae aelodau yn gallu awgrymu newidiadau a ddywygiadau a elwir yn welliannau. Cyfnod 3. Mae'r bil yn mynd nôl at bob aelod yn y siambr. Mae'n ei trafod eto a gallir wneud mwy o newidiadau. Cyfnod 4. Mae'r holl aelodau yn pleidleisio ar y fersiwn terfynol. Os caiff ei dderbyn, bydd y bil yn pasio. Ar ôl hyn, bydd yn cael ei anfon am Gydsyniad Brenhinol. Dyma gymeradwyau ffurfiol gan y brenin cyn iddo ddod yn gyfraith swyddogol yng Nghymru. Mae'r broses yma yn sicrhau bod deddfau newid yn cael ei ystyried, gwirio a'i trafod cyn iddynt effeithio ar bobl yng Nghymru. Dilynwch am fwy o esboniadau ar sut mae'r Senedd yn gweithio.